Tuta phai kajot pet tau he. Adang masang tabang ta he. Government of Manipur. Aban hin kikhel le KBC, KCC office lang kiphai te, Second Battalion, Second Manipur Rifle. Chi building ho chu Kuki Baptist Convention chi, hai, sire ta mi yang. Imphal War Cemetery. Hey, KCC hi ve ve ne, lungset um la. KCC kichai ta, KCC. KCC. Hap de, lung ha lam me. Tangkhul Baptist, Mualhathing head gate. Phaisung jong masang tabang talou pi thire ro, update ro ta chu mi jong ul lou talou. City Hospital, chiva jong hi kani lut ji chu. Yes, an ho loi. Ke, Khuman Lampak lampi, Lamlong Road. Letpao Complex chu lai ta mo, Vishal chu. Vishal a thah sa kit tau chu. Ahal ha va ta, ta Vishal a si de lai. Amasa chi chu, chi Vishal. Ta mi chu me bol ta chu. Ate si no ya. NT Haokip, TN Haokip Vishal chu he chi. Thah su chu, thah sim kit tau he. Ei chu mi na kila ta chu lai ti a chu. Phaisung mukha lou hani ve o. Chivai housie kan kichip ji chu chi na he. Ha? Chi na housie kan kichip ji chu masanga. Thu phat lai a chu. Housie kichim a ka chi ji chu. Chingmei ro. Chingmei rong kiphatan. Pipi le chaning nga sa phat no te.